Nyob zoo na, hnub no no peb yuav noj mov nram liaj no, tuaj thaj liaj peb coob kawg nkaus. Noj kab ntses, noj mov peb txawm sib ceg. Ib co ces tsis tseem noj nas. Peb coob peb tsev neeg coob coob es ua mov ces coob npaum li no ib co, cov tom no, ib co tom no tab sis tsis tau los, los kiag coob no na. Nkaj ntses lam nab qho ne puas qab na tsoom phooj ywg na. Pab nej pab txhawb nqa kuv tus YouTube ntawm no thiab. Nkaj ntses sab qab tshaj plaws, nkaj ntses. Tau pais nees cuab tom pas ntsis los ces qab thiab thiab nej ntsia tej thooj nqaij ntsis li ntsis. Cuab tom peb pas ntsis los cov ntses no peb cuab pas ntses twb yog ntses txias txias xwb na, khov khov nqaij qab na. Qab tiag tiag. Puas qab? Tus txij los. Puas qab? Tus noj qhov no. Ntses pam nis na. Kuv ces xis ntawm no yog lub plab na, ntses qhov qab plab na, qab rau ntais na. Nqaij mos mos qab, qab rog qab rog. Cov phooj ywg na, nrog peb noj su na, cov phooj cov ywg. Peb tab tom noj su ces nyias twb noj nyias lawm na. Ub yus, kuv noj mov ntau no kuv. Nim puas txob yog. Peb tsev neeg kiag yog muaj 11 leeg nkaus na. Tseem tus me pw pem no thiab, tus no ces tsuas tsaug zog rawm noj mis. No seb yog tus noj hais nqaij ntau tshaj cov. Peb tsev neeg ces yog ib ob tug os loj loj, noj tsis txaus noj, tsis yog noj tsis tag. Noj mov ntses dej, mov tua, mov ntses dej. Tes dub tag mus no, koj ntxuav tes a. Muab kuv txoj ntxiv, pab kuv txoj. Koj hais li cas ib chim ces tej me qub pob kws lug pom ces qhuav no ntawd cas qhuas tag npaum. Tej qub los pom. Qub pob kws li yuav mas ntshe twb tau noj tej nqaij ntses qab no. Ua neeg nyob ntshe me nyuam coob no qab. Tuaj me nyuam 10 leej ib tug tiam lawm, tus ntxhais tiam, kuv cuaj leeg no tau ob tug nyab ntxiv thiab. Ob tug mus ob tug los. Ob tug ntxhais mus yuav txiv lawm, yuav ob tug nyab rov qab los thiab. Qhov sib sim npaum cas, qhov sib ntaus ntaus tas hnub tas hmo. Los twm. Ub, noj quav. Cov mov no, cov nplej Hmoob, cov siab, qab heev. Cov mov nplej teb, tej toj siab tiag. Rov qab coj poj niam nyob pem toj siab. Tej tsis siv nyiaj siv txiaj loj heev. Qab tshaj plaws cov nqaij ntses no ces kuv ces noj mov twg yog tias txog txij kuv sawv ces kuv rau heev, kuv tsis sawv ces kuv yeej tsis tau rau. Lawv xa kom yog tseg lawv tuaj tom qab ces kom tseg kom zaub ntau no na. Tseg rau qhov li lawm. Wb cuab lawm ib lus tsib. Hais rau tom koj tus ntxawg noj tod, laiv diav os. Mloog dab neeg mas siab tshaj luag tshaj. Dam tuaj na. Tib tso koj me zog, tib tso me zog, tso me zog. Me zog thiab. Tso me me ha. Los no na, ab tuag kawg, ab poj niam txawm khib kawg thiab, tham tau tej tus pob kws lwj thiab, tau ib thiab. Kuv no loj ua. Rab diav koj los? Kuv muaj diav lawm, muaj ib rab rau kuv tus a yus. Tsis muaj wb lam sib pub me ntsis. Tias no loj thiab los. Kuv tais ib tsis qab ib lwm los no. Loj. Kuv hais mov kom pub peb lub tais. Tab sis no ntau zog. Qab dau nqos yuav tsis nqis li os. Hnub no tuaj mus ua liaj na, siab plab tshaj plaws. Noj mov mas hnov qab tiag. Noj yam npleg, noj yam npleg. Ua thib ntsia. Noj mov puas qab? Qab kawg os. Peb noj mov ntev heev, peb leej twg xav kom noj zaub noj mov qab, qab los no ces yug me nyuam coob na. Kuv hais mov ntau tiag kuv poob tas thiab. Mov tas no los tshuav. Ces kuv ob tug nyuam no tom qab tseg nqaij ntau ntau. Es puas lawv mov los noj a? Los. Tas. Lawv twb tsis ua dab tsi, tsis noj tsuag tas. Ua tsev. Nyob sab nas ib chim mam mus ua mov tas hab li no. Ib co tsau ces qw ua los ob vaj no ho ib co mas tsau ntsiag to. Yog ces neb ob tug ntawd neb mam noj qhov no. Tshav tas no ib tug ua. Daim tom no, tsis paub tias leej twg daim na.